tubuh tetap sehat dan bugar selama bulan Ramadan. Yang pertama, konsumsi makanan dengan karbohidrat kompleks, protein, dan juga serat. Kedua, penuhi kebutuhan cairanmu dengan minum air putih minimal 8 gelas. Ketiga, istirahat yang cukup. Keempat, minum susu Etawaku. Lengkapi puasamu dengan minum susu Etawaku pada saat sahur dan berbuka puasa. Etawaku terbuat dari susu etawa murni yang mengandung protein, kalsium, fosfor, karbohidrat, vitamin A, B2, dan B3, sehingga dapat meningkatkan energi dan daya tahan tubuh. Selain itu, kandungan beta-kasein dan forin pada Etawaku dapat membantu masalah pernapasanmu. Tubuh sehat dan bugar, ibadah lancar. Ayo, klik keranjang kuning sekarang.